arat atum aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Lapen non nelitum dak kedo lake Riso Akai pu isi band member mate isi Riso Akai a-band atum alongsi do. Lapen pini ison abangke lalo je kopai keme Riso Akai pu along inut dunsepo mate inut a-vocalist alangli pini amahang kethek arni lo lapen ningkan 25 kechok arni lo. Humri chita thekthe ne, kanghon nangrun me. Lasi pini isi kopai keme pusi ilitum mathadam nangji. Lapen ke non neli laso ajai mek mate chihu chiput ajai mek mate talk show pangcheng cheng ko neli alanglitum aphan isi self intro mate amethang atum aphan kapachini avarsai piponlo. Si Birta Live pherangke atum aphan kero pajir-iklo, nelitum Riso Akai a-team atum pen pini kopai keme pen nelitum Riso Akai alun along alunsepo Sarbamon Kiri pini amahang kethek arni kopai keme pen pini nelitum mesen pen talon longlo. Pen aphrangsi ke choro parpiklo kadokave bangso channel kelang atum aphan tame. Lasi aphrangsi chepachini dampo, neli men lake Kelvin Ingti, mate monit atum neliphan penang anang recommend ke Privin Ingti pusi neliphan nangchini. Kardom. Neliphan kardom. Neli men Sarbamon Kiri Tisso. Riso Akai member lo, vocalist lo. Lapen a-birthday boy ta neli henlo. Pini a-birthday boy lo. Choro lo ako pu alangli Birta Live atum aphanta kevang apot, humri apot. Lapen vang pen atum ta, alanglitum ta isi kopai lo birthday arni puri dunchit. Pini sapso ves sitame cake chok jo. Pini at least chok ponlong lo. Ahirjume tekang pu ta choro lo. Kardom, neli men Biswa Hanse. Lapen Birta Live aphan choro lo, pini nelitum Sarbamon Kiri, nelitum a-Riso Akai band member amahang kethek arni. Nanglitum nangchetongdun apot, nanglitum Birta Live aphan ta choro lo. Tangte nelitum non chihu chiput amei mate non la talk show le pangcheng pon-ik nang. Tum lake alanglitum Riso Akai pu a-band komantu mate koson aningkan si la amahang kepathek ma la chini pon kangtung. Riso Akai band ke-form cheng ke la pining malam 2022 February 14. Valentine Day special laso apotsi hala pini establish ponlo. Laso arnisi alun haita release ponlo. Non karju punthui lake mane latum Riso Akai member atum, mane latum konatsi kachingrum cheng ma, mate komat pensi, mane laso a-band ke-formji pu kamatha, laso alamthe aphuthak alangtum aphan pachethang dia ko. Choro parpiklo, laso aphuthak nangkarju apot. Labangso Riso Akai pu band formji pu abangke nelitum bangpho vocalist atum ta nelitum laso kamatha abangke ave. Lapen la Riso Akai pu band ke-form abangke, labangke nelitum manager lapu, nelitum manager Sehai Ran Rongpi dolo. Alanglisi labangso abangke nelitum aphan nangpangrumlo. Lapen nelitum ta non ason pu chetongji pu abangke nelitum ta asap ta kamatha ave. Bonta-me alangli nelitum aphan inut inut nangpangrumlo. Pen nelitum bangpho aphan nangpangrum pensi labangso team ke Riso Akai lo pusi alanglisi nelitum aphan nangpangrumlo. Choro lo. Non puthot arju ponthu nang alanglitum laso a-team along, mane ko-an members do, bang ko-an do, lapen amen sitame chini pon lonang. Nelitum a-band member lake bangpho do, lapu Kelvin Ingti lo, Sarbamon Kiri, neli amat Bismo Hanse, lapen banghini dolang Harmony Bey, lapen ke Rustom Bekthu. Alanglitum kaprek asai dokok ajok pini nangchetongdun thekthedetlo. Lapen nelitum a-manager ke lalo, alangli Ran Rongpi. Alangli studio do, Hembiri Studio, alanglitum ta chini tahai po, alangli ke inut music director matalo. La nelitum a-band, alangli studio, alangli methang si music kadokave lo, lapen alang studio alongsi nelitum dubbing lo, nelitum lun ketok kadokave ta alangli studio along lo, lapen ke producer lake Sir Babushan Tisso, lapen assistant producer dolang alangli lake Kave Ingtipi, lapen nelitum assistant manager dolang Monison Ronghang. La an team angbong pensi nelitum kam klembom. Chorolo, alanglitum aphan sitame, lapen latum along kacherap kachetodun atum aphan sitame non puthot arjupon thunang alanglitum laso Riso Akai pu album mate nangtum lunjir ko-ansi release tang dolo non pu-an pen. Nelitum non an jirpi olai lo. Nelitum Riso Akai channel along kami Saraswati along damsi. Jirthom abangke already a video semar tang PL lo. Lapen ijir abangke non audio si paklang chot. Lun amen abangke Nangraji lo. Ako non kevang thuji dolang. So alun amen abangke chini ma lang. Labangke non kotai si aphi si release ji pusi matha nelitum Riso Akai team pen. Si non ako kevang thuji lang, lun aking journey paklang boni do lasi. Laso alun abangke laso chiklo last week mate August first week along pensi pangcheng ponpo nelitum laso project abang. Lasi nanglitum audience atum sitame chonghong ding panding channel. Ansose akimi video paklang pon pon bori pon pon nelitum. Lapen nanglitum sitame support dun bom, subscribe, like pi non, comment pi non, share pi non. Audio release tang do pu, lasi nanglitum asap pet sitame thihek pet tame nangparju pon thekji ma. Rat atum tame langtum tu kathekji pa arju atum tu nangtum titi. Lasi asap o thihek pet sitame nangparju pon de, mane mesen pon pulo he. Imangun along nangpen kachetong, nangke nangchojak o ason, neri jak along nangmen do kanghon, nangchepaklang haihedet kanghon, jongsi nangpen le nangchetong lote, nangchethan pone sengve alamthe, nang arjuji ne, arjuje non puta ne nangchinine. Non nelitum studio along dubbing tanglo, Chini Manang pu. Nanglitum non irui bak pen lote arju longpo. Labangso alun nelitum asapso chorus ahin nanglitum aphan parju pon chomi aphan si ning ha. Son le nang dover non kanghon, lasonsi nangke kachelong. Ning darang bong talitong kanghon, ne nangtengne un-e dobom. Kardom. Chorolo, alanglitum aphan sitame la-an ilitum aphan jumesen jumesen alun eparjudun ako. Lapen rat atum sitame nanglitum ta arjulong ik daprangpo, inghong iknon. Lapen ke non puthot karju kangtung lake alanglitum la lun ke-release angbong pen, mane koso kalite kopi alun, koso alun ajir abangsi alangtum aning kachedok nai ma chini kangtung do. Oh, nelitum team ahin pen ke nelitum ke angton alun si ning chedok lapuson lo. Sitame la audience atum ahin pen nelitum kachetheklong ateng pulote la Nimang Mon abang ke asap rat atum aning kangsam lason si nelitum chetheklong. Nelitum abang ke angton alun si ning chedok lapu. Tangte nelitum puthot arju pon thunang alanglitum aphan. Laso Riso Akai, laso a music band, alanglitum kopi-an kangtui angdeng keponji lang pu alamthe chini pon iknang. Choro parpiklo, laso question nangkarju abang ke. Nelitum la Riso Akai music band labang ke nelitum kan kona kangtui angdeng pon lang ma pu alam karju apot. Labang ke nelitum un-an ilitum ansose kangtung dengponji lang. Lapen isi rat atum aphan kepachini kangtung mate kachiningri kangtung ke lahenlo. Non ove kimi atum penang an talented atum dopik. Komane abang ke classical punon, for example, so atum ke thekser atum do. Even not only music, kaprek kaprek kacharli ahin punon. Lapen for example, asai angbong pusitame, non ilitum ove kimi atum abang ke kopiloma talented atum saide. Lasi halatum sitame, lalo, amethang talent abang ke chepatujoiji ra, rat along van pen. Alangtum ta rat atum aphan isi kepa-inspire, lapen rat aphan aning keparongpon, lapen alangtum kethek a-talent ason pen rat aphan aning keparongpon, aning keparongpon, lason abangsi neli Karbi Anglong arat lapen penang an ove kimi atum aphan talented atum aphan nelitum Riso Akai ahin pen isi a-message kipi kangtung ke lalo. Lapen ke non nelitum la Riso Akai Music Band abang ke nelitum ke un-an ke lake nelitum klemponbomji, pen paphrangponbomji. Lasi kadokave non tame kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta choro parpiklo nelitum ahin pen. Nelitum pining hetsi, langdam-etlo abangte chiklo jon pho ne jon throk ne amui si dolang. Sitame rat atum nelitum aphan nangke-accept, nelitum aphan nangke-support dun, nang-support dun. Labang nelitum ning chorongpik anlo. Lapen penang an monit atum nelitum aphan nang-accept lo, lapen nangchini abang dolo. Lake a-credit kipi kangtung ke nelitum along a-band manager aphan, lapen nelitum a-band along producer atum aphan nelitum choro ingtung. Alangtum kachepaduk pen ajoksi nelitum aphan nangpangrumlo. Lasi nelitum lason a-band abang nelitum form longlo. Lasi nelitum labang ke untik ke nelitum ke ansose aphrangponji lang. Lapen non kevangjilang achiklo angbong abang ke nelitum ako video album sitame nelitum selamponpo. Lasi non abang ke isi paprekjak aphansi nelitum klemponpo. Lasi un-an ke nelitum kepamepon sari aphan nangklempo. Lasi nelitum labang ke nelitum abang ke sangselo. La Riso Akai Music Band abang ke nelitum sangselo ke mo mo sitame labang ke dover. Neli ahin pen isi lam ningje do. Non ove kimi dak Karbi Anglong along kaprek kaprek a-genre do, non son rock, hip hop, kaprek kaprek culture do. Lasi latum aphan ta non kevangji non future aphan tame isi neli ahin mate Riso Akai atum ahin pen tame isi best wishes pilo. Lasi la-an si chingrum nang, ning isi do nang. Pen aphrang kevang aphan chibor-iponbom nang. Lasi chorolo, kaprek kaprek hip hop, lapen rapper atum aphan sitame, kaprek kaprek pop vocalist atum aphan sitame, band atum aphan sitame. Lasi neli lam ke dak ansi pangtoi kokpo. Laso achai mek kapajutji aphrang neli choropon kangtung alanglitum aphan, je la-an apor nangchipidunpon, apor thihek pen sitame alanglitum alam mate alanglitum music band ahin alam nangchethandun apot nelitum choroponlo. Lasi rat atum aphan mate birta la kelang do-an arat atum aphan sitame alanglitum alun mate nanglitum arju kangtung pulote YouTube channel do alanglitum tame Riso Akai. Laso channel along nanglitum humri dam-iknon, anparke alanglitum Facebook page ta do, lasi nanglitum arju mesen arju mesen nanglitum arju pon. Lapen nanglitum lun mate nanglitum methang ase kachelunji mate record ji pulote nanglitum Hembiri Studio pu a-studio ta do, alangli along damra nanglitum nangmethang pen kachelun ma chebonda pon alun nanglitum lun pon longji. Lasi kadokave birta la kelang do-an arat atum aphan tame choro pajir-iklo, kurvangthu, dome. Ilitum Riso Akai along a-vocalist alangli Sarbamon Kiri Tisso, pini alangli ningkan 25 kechok mahang kethek adim nangkele. Lasi band member atum an sitame nangchetongdun-et ke un-edetlo. Ke komane ke keso, komane ke asap apor kedure ajok. Lasi pini chetong an sitame alangli mahang kethek arni ning arong aje kachepidun aphan ilitum kachetong do-an aphan sitame chorolo. Lasi non alangli le kepangthan ponlo na. Oh. Pini kadokave aphan kardom. Lapen pini 4th July arni mane mahang thek arni. Ning charongpiklo nephan la-an kethe surprise nangpipo. Lapen Riso Akai team, lapen nelipo pai atum aphan tame choropiklo, nini atum aphan sitame. La-an nephan akethe surprise nangpipo. chepao cholo kanghola nangjoine. Sominda Rangbong, raje nanglip dong, thirthip si do ne seng along. Pangbarji koson, nang son ave bom, nang raje ke lame ason. Jadi dam ateng ke nang chinilo ne seng alam. Kakalia nang chichinine la. Chingkiji sita nangphan nangdung vang hai hela.